Ургъая Махачкала Афгана Хайрар хурметлу илдешар Дагъустан радио эфири агъулчалан передача хучучая микрофон Хайф Хаджи Алхасови пультунах Зайнаб Вахабова. Ахиран хабар эрсачин хебалих ян выпуск ди АФ совещание рихас выставка рихас спорт рихас ва сасарахмишчин кура рихас айхел гури хасра амет рихасра қайып қайхилдин. Кюхни хулари дуламишведе инсанар сара қутихинди муқаристиат вайди президентин программе сархатиай Махачкала лихайде цае многоквартирный хулар инспектори ватақуни валаятин правительствен хакил Абдул Самад Хамидова иркуралақая президент Путина инициироватақуна проект қағзурна церит пуисас документари агвасақуна яхилди килис килди урусатин жала валаятари бихемахуна алғатуб лазими хамишти кухала хи валаятин премьердира ми проектин сархатиай гадивайди хамиштин социальный объекторин инспекционный редар Арара Ахаефидев Хамидова Хай Редуна Мегалан Адина Ай вице-премьер Хасан Идрисов Махачкалан Хакил Муса Мусай ва республикин строительствин архитектурин ЖКХ министр Ибрагим Казибеков инспектировать агони мури Бейбулатован туралейде күче гадивайде хулар садгури кесиярчуя тажим флихуна киркуайде мизани хлирухунаяй ахақая апрельдин ахираизм джала курар киркуна мис асад пунде желецар адиси пуна саи хулан хелде сапай курар хуная аметар алғат аз подрядчикари ҳаракатарақая ҳамида вақат объектарин курари қайтани шуна киркуван хаб учи қайде ҳукумати ҳа хулар кез талаба хуни микар киркуас ҳаракатар сачоқ ҳарақате ақе пунам. Рамазан Абдулатипова республикин геологарисна ми отрасли карагунди ветеранарис гурин кесми хая мубарака хуни Дагустандин жиларик агаяниди мубаракдин телеграмди ачхуна халқдис хайр кедиза дарке амма геологар да хунайчи геологари зехмет диди унайчи микарди кес хес хабар масхуна хаставай идегуна мурадақая жала брис хева тамбадала қара қатижа фадивас жандин сағлан вел ва иркуран шадвел хуб агай Абдулатипова агила судихи ягари валайти хакел лухунин сафарфай мисари курар фиштяйчус хуттурхас хасаюртена хасаюртуски район дистиадина ай ҳукумати ха аҳлерин са азман гуруҳ рақай микарди хачин чеке тушунди передачари чуес челхебли хутарс маълуматар ин аем. Республики безопасный Дагустана гайде проектный приоритетный проект иша хубасбахша унде совещание фашли нахбалатин миннастин хакил Татьяна Гамалеи правительствин микар куририо тақайди вице-премьер Рамазан Джахфара тапшур мишагуна. Совещание джалла завал хунде министерства ринна таалуқ идара рин вакилари ҳукумати хахулари сачутарини чепи фақнай чимисати ва фақна ай чехел дистахами тарафи ай ми приоритетный проект килюшубан бадала. Министр Татьяна Гамалеи учуди фачаин диачутарин содержанис на формар бадала саса жуабдар касари замечания рагуни совещание на херас джала чутар хайтани шубан хад миди маълума хуни проект успешен килюшуб харса жуабдар кастир курас дивайди зехметилас асулла япона идегуна пуни миди қағазуна церти пуйсан кот пу кварталди проект сар проектин сархати килия хас планари кацунайди курар сачу харакатар қате ақай фашуб лазим касипуна иркуралагая валайти хакелди безопасный Дагестана гайди приоритетный проект республики экстремизми қай, терроризми қай ва сасарамиштин курари қай жанга хаспуна бадилахуна эфидев. Дагустандин ветеринарный комитет лухун чересабехем зехмет дуая республики инсанарин сағлам веларис кепара таъсири цайди итал бурцелиоз дихай жанг фай шубан бадала иркуралақай мевохаз Дагустан русатин неблагополучный валайтерик дихизабақай фидев мехе хел комитет руководства на журналистарис инде пресс-конференция маълума хуни яған яғанис келди республики регистрировать тарикес қаннахо неблагополучный пункт амия пуна цафут карималараяттар урикес иридра чаравайраяттар. Ни кардиласра гайри ветработникари маълума хуни иттал гулубан бадала файшуна канеде противоэпизоотический маиштар хуркуна хаядава куна Махачкалай, Буйнакский, Гунибский, Дахадаевский, Карабудахкентский, Кумтаркалинский ва Цумадинский районари. Идегуна джалла хисаба хунди районари хаттари кес талаба хая куни мури мекарди сицает дилас артух диқат тимпуна фаспучин малқаран сағлан дилас инсанари чипин сағлан вилласа бихемди асоллу идегунам. Веткомитет миштин курара хая кучин валайтин сағлан вилари министерство инсанарин здоровье бадала сарара хаясвея амишти валайтин минздрави варха хорари инсанари сицает медицинский кумак ицает дилас бихем хубан бадала бадила хуна миш духтарари мобильный гурухар хикаям гури чаб варха хораристи адигуна шиникварин хумбарин вархисе инсанарин мед осмотра рахая амишти чаласке тушунде ягари Сергокалинский райондин миреге агайде хари чабадигуна мури якуханна хошник диспансеризация проходит агасакуни осмотра хасмич келди судухтирадин ай маълума хая амиштин саглан велдин редар министерстве республикин сара районаристина хараристра агаспланарис ярхана япунам. Республикин девин комиссариат де аримиститен хидин призив дис азурна муябарш инсан хикас планари квецуная маълума хаяши бабарш гурикес МВД структурари чипин кулуа хасипуна аметтари армин журбажур частари ами карди хасна журналистарис ахахуни пресс-конференция Республикин девин комиссар Даитбек Мустафаева ини миди жуабдар жуабар журналистари микарди хаяла қайди сара суаларисрам. Нақ региональный отделение конференц-залди валаятин журналистари хай Патриот Россия Ади партин фракцин цай руководитель Нурмахамад Шаваназова Чархуна Аир Куралахая хоть по апрельдис Махачкала ми партин хунди заседание региональный отделение Хафельди Шанавазова Атюна Ай Ахельстан отделение Килеузунаев Эдуард Хидирови Ама Хидиров училась уголовный диван Дитубан Хабхишно Сара хукмата режим Хуная Хамидхас Русатин Патриотарин Дагестан отделение руководителя Дай Ильгуна Ай Гемич Вест руководитель Вазифа Киля Республики Минстрой Хакел Ибрагим Казибекова Ахел Михемич Шанабазов Адиная Амишти Кухала журналистарис Миди Чипин встречла Хахуни партин программе Хас сентябрь выбор Хазур Хубар Хас ва Сазараништин Курари Хас. Спорт Хас. Махачкалайна шахмат риас региональный страховой медицине Хакел Махамад Сулейманован кубовдес Бахшакунде Северокавказский федеральный округ дин Бахсарин Дагестан дин Учин Ставрополь дин Осетин ва Чечен дин спортсменари Ису гурухин гурух иштиракуни Джалла Баршкас Бахсарчаб Муякунде Мартилдидахан Ахас планари Квацунаефи на Махачкалай чемпионат Дохваз Бахшакунде Маъракатракуни маълума қайм Салғалибкунде спортсменарис келди Русатин Бахсарил Вере путевкар ва чайспунам. Каспийский Али Алиеван Тураледи спортивный дворец кетуши ягари смешанный единоборство рейс ушунди бахсарил Джалла поедин кариас Дагестандин пахлаванар ғалиб хуни пуна маълума қай турнирин организаторари Садпумухармис Васуни Эспере Хажи Эсперова Зелим Имадаева Рустам Какраева Муртуз Ибрагимова Шамил Махамадова ва сасара спортсменари ме ҳамиштин хабарарай дуи ва республики ҳамигунас ҳурматлидешар ачи передача ҳамисалдикир куая иркурал айгичус хазура хуни редактор Хажи Алхасована звукооператор Зайнаб Вахабовой.